Ngaki yatigere mitenyi ikomine moyoka iria abakenya bachikonyora ribaga riogochigochora barai babo nigo bono barai ao hanene abasae bagendrete gwesokia ase obonge na korokia erango yogochikorwanirira ebirogo ao oyo bwango iga mono gwesokia na omosae Sami Charana korwa ase ekenyoro kia Nyangoso oyo gwesokiri na goteba buna ase obochori obonene bori bosio nigo arachikoba oyo mobo asabu barachikorigia ebirogo ao anene kirogo kyobo MCA we ward ya township ukwana na baralia hase kenyoro kia Nyabite ime ya ward ya township ebonge ya West Mogirango nigo Sami abaire kagoteba buna ward yeyo nigo yaberege kwira na magega asa magendero asa abaire kagoteba buna ase konyora ribaga nigo arachikoreta maunchorero ase ward yeyo Samarieta angoro Sami Charana Alliance Buse Njinga Nyangoso township ward wando mwana Councilor Nyakundi Nairobi tumo councilor town ya township so na inche asike nyanganyiro kire mutwa nimejitokeza na inche naonda asike nyanganyireke ngosa abantu ba township na esabari mutwa yogo chenjubura ibwa town naonde ani naonde mutwe esenge nte tuko chenjie town yetira ruase yarenge so egange ne ani gotina chikura tari ngotina chikura mbaru ko murai chikura nte gotina esenge nche bintu ebinge town yambira change township ward nere ward yo etabu atienya getari either level 3 ama level 4 egokonye erifaro yaito onde bwensi pino no bwena chiro no moyo bweri kuba ba accident no babegete jamu asamo ntuanya gosuka ene reward abantu bado bakemyake bakoenda rutine ibuyo betu gete ibuyo mutu ene reward bade tanya korosi chiparabara chia abantu bara matobe mambi baka maroba imburaga ya turu munda kusinyugika ene reward bada abana bataranya kogende school ene reward bado boke bago no bojambazi bojire bakarere sengenje security esengenje no security lights stay woronge. This is the only word biashara bitayo 24 hours nyamire ko ikire town ya saa 2 tokonyora soko ragira so ikina ikiagire nje file tina changes zitakere ko korwa emyaka 5 yoko ise no kora changes chinyinge chietante bintu bya kor for 9 years we have wasted our 9 years kendo ngiri kia kor completely apart. This is the only word oise ko bwaje abantu bari ikiro anduri sabe list y'abantu bari ikire county government ene record de bana abantu 10% y'abakore gazi be county government a reason abantu bonsi bitu abegiro borai bakonyora mabaga bawani baje gotogorera rende na mwararo itogorwe mori wezanga kokiri igora ikogoro na inchi nathiri ndira tiria siasa sibone miaka tu ikire ntori bana basinini borai is about mentality borai tari miaka borai tari mobere is mentality na kyoko sukia bantu bao nenjera tirina ndira siasa sina ikire po currently na inji na bere ngopambana nabasacha bandi kyari muntu yo wate kuruka kachite bwaye chikura nabana inji babwa twese pi ndoja kwanda saba na inji twe ojo konya kuwabero boraje nkorekero ko boriwe inki gwakorire inki yokokora inki yokucha kokora orwe keru track record ya otebe nanje emyaka na abeire na harure jombe mia pale ero tingi etiko nyara korosi maji tingi etiko nyara korosi maji ko tingi etiko nyara koreta so tokotige neone chipare none jombe chikwa tujia koruta ribobe ngombere ndeta barasi urari ne ko sokinjire kyari bara nembe nona matanga tokanda kuri jombe abaroira ba sometimes na bana siasa aba baitete umurori tokere kokonyo 5 minutes sengenje para nembe oira 50 minutes oja kokonyo otimokire tuacha kotenge grave yabo igorona nkorunde moringo barandiki we want to let the change kiega asia korwe gasia onto yoboke tamambia kamanya nakanda wachoro mwana siasa ka mugiruga ngani gagusire gozo mwana ngagusire ndeterwe mori umuntu aboke kamaite no mwana wacha nyora masoma maya para to ke chingia mario ka to ke nyakitari amacha to ke yokonyu simple.